Buenos días, señores. Aquí estamos con un caso más. Esto es un BMW, un vehículo de la marca BMW. Este es un 528 del año 2011. Esto es un Body F10. A este cliente nos contacta porque tiene este vehículo que no está queriendo arrancar. El vehículo se escucha que el motor gira, pero el vehículo no enciende. Ya nosotros aquí estamos con nuestro escáner conectado. Ya aquí podemos chequear qué códigos hay. Aquí se puede notar que la computadora de motor está teniendo un código con el terminal 15. Es la línea de positivo que alimenta la computadora de motor. Dice cortocircuito a tierra. Y hay otros códigos permanentes dentro de la computadora, que hay problemas con el throttle body, los potenciómetros 1 y 2 tienen falta. Hay muchos códigos en la computadora de motor, señores, activos. Los borran y vuelven a aparecer, se mantienen fijos. Hay muchos códigos intermitentes. El airbag es porque tengo desconectada la bolsa que ya desarmé. Códigos intermitentes, esos son códigos que borro y desaparecen, no van a volver. Aquí tenemos en el CAS Module un código importante. El CAS Module está sensando algo. Señores, ya yo estoy aquí avanzado en este diagnóstico. Ya yo sé qué le pasa a este vehículo. Aquí ya yo lo tengo desarmado. Señores, este vehículo, la computadora de motor es la única que está detectando que hay un cortocircuito en la línea del CAS. El CAS Module, por mensaje de la línea CAN, ese módulo se restringe la salida de voltaje cuando la computadora de motor detecta que hay un fallo. Entonces ahorita mismo que yo borro los códigos, la línea 15, que es un cable color verde con amarillo que sale directamente del CAS. Ahí tenemos nuestra ignición abierta. Aquí podemos ver en el vehículo, y aquí yo tengo en el conector 1B, tengo mi cable verde con amarillo. Si pueden notar, aquí en este cable hay 11.2 voltios, que sería el mismo voltaje que yo tengo de batería. O sea, la línea no está en corto, señores. Aquí el CAS Module no está malo, el CAS Module sí está mandando su señal del terminal 15 de salida, pero la computadora de motor internamente está detectando que este terminal 15 está en corto. Este problema es muy común en estas computadoras. Esta computadora se fabricó solamente para este modelo de vehículo y este año con este motor. Es una computadora que se daña mucho, tuvo muchos defectos y es un poco difícil de conseguir. Nosotros la vamos a comprar, la vamos a programar, le vamos a hacer una clonación, debido a que esta computadora sí comunica. Esta computadora comunica perfectamente. Pueden ver que ella lee. O sea, yo la puedo sacar el número de seguridad de esa computadora y escribirlo a una de uso. Ahí tengo mis códigos, un poco reflejo, pero ahí están los códigos. Si pueden ver, el código de terminal 15 en corto está fijo en la computadora de motor. Y mi línea que alimenta el terminal 15 no está en corto. De hecho, está llegando directamente a la computadora los 12 voltios de batería, pero hay un problema con la computadora que no recibe este voltaje internamente. Entonces, este vehículo da marcha, pero no enciende, debido a que la computadora falta un sector dentro de ella por alimentarse. Espero que este diagnóstico les sirva de algo. Suscríbanse al canal. Estaremos publicando futuramente el proceso de programación de esta computadora. Como déjenme mostrar el número. Esta computadora es una MSV90. MSV90. Próximamente estaré subiendo un video de cómo programar una MSV90 en banco. Suscríbanse, regalen un like y estaremos publicando más videos de diagnóstico de los vehículos que nos encontremos en la calle.